Келін кеу, еске жақылап таяр тұрсаңыз, келін кеу. Басылаймыз. Закске стол таярлап қойсаңыз. Толбай продакшн таяр ма? Басладық. Кеттік. Ең әуелен бар, ассалаумалейкім үрметлі кешкі жастылар тойына жинап отырған бәрше қара көз ағайын туған туысқалар. Азалы вере Шымбай қаласында үлкен ұлы той дауым етпекте. Біздің Қалжанбай аға Гүлсәр апаның шаңырында үлкен қуаныш. Бақытлы жастарымыз болған еркін әмде Гүләйімнің өмірде бір мәрте болатұғын неке тойы мені естетіп өтемен. Қаламыздағы ең ғажайып көз алықшамластырылған Мұзафар ресторанында басланбақта. Қызметіңізде зор студияларымыздан бірі болған Толбай продакшн студия жігітлеріне өз минеттарымызды білдіреміз. Бұл заман бір бағы бостан нұр заман, бұл заманда өскеніме әр заман. Қане әзизлер, сілемінен біргелікте еркін Гүләйімнің бақыт тойында ойнап күлейік бір заман. Құрметпенен, ізетпенен келін ятыр, күйеу ятыр, мархаба! Еркін Гүләйім. Қане қыз жігітлер тойды басайық, мейманларды бірге күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Қанада көзал қызлар бар екен, өзалықта бір-бірінен бай екен. Тойханада көзал қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада көзал қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын. Той өтеді долы менен, әзіргінің жолы менен. Той бұл елдің қазинесі, тойды бірер бір бендесі. Тойға келгеннің бәршесі құтлы болсын тойларыңыз. Әзізлер, еркін Гүләйімнің бақыт тойына қош келіпсілер. Тойымызды ашып беру үшін жасты көлеріміз ата-аналары таяр тұрсын. Мен олар таяр боламан дегенше, әлбетте, бүгінгі бақытлы жастарымызды назамлы некеден өткеру үшін Шымбай райондық ПХАЖ бөлімі басшылығы Лола Алланбергенованы ортаға мәртемен. Құрметті келін кеу, біз сіздерді күтіп қаламыз. Мархамат. Келін кеу, мархамат. Мұрындық апасы бар ма залда? Мұрындық апа, қайдасыз? Мұрындық апасы келген болса, ортаға мәрте деме. Мұрындық апасы, қызыңыздың беті шарпып кетті, бетін ашып қойсаңыз, мархамат, бетін ашып жіберсеңіз. Өтіп жырау қателеспесем, 30-35 жастардан, осы кейінгі уақытта, неше жылдан бері Шымбай райондық ПХАЖ бөлімін басқарған, яғни Лола Алланбергеноваға нәубет беремін. Лола, қош келіпсіз.
Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hurmatli qonaqlar, aziz kelin kiyev. Mineki bugun Kalbayevlar shaharaganda ulkan quvonish, ya'ni bu shaharaqqa yana bir pakizi azada shaharaq qo'shilmoqda. Fuqaro Kalbayev Erkin hamda o'tib bergan va Gulayim o'zlarining nekelarini saltanatli turda tizimga olish maqsadida Shimbay rayoni Pxaj bo'limiga arza bilan murojaat etgan. Osa arzaga tikar yoshlarning nekesin saltanatlı türde dizimge aldı javapkerşilikli vazifana Qoraqalpog'iston Respublikası Adalet Ministerliği mağan sen tapsırgan eken osı vazifana nizam hujjetlerine say türde alıp baruğa ruxsat etkeysizler. Құрметлі Еркін Гүлайым, мінекей бүгін сіздердің өміріңізде ең ұмытылмас қуанышлы күн, яғни сіздер шаңарақатлы ұлы жолға қадем қоймақтасыз. Сіздер бұл жолда тек өздеріңіздің емес, бәлкі болашақ перзентлеріңіздің алдында да үлкен жауапкершілікті уазипаны атқармақтасыз. Сол себепті сіздерге бір сұраумен мұрежат етпекші едім. Құрметлі Еркін Гүлайым, сіздердің неке құруға болған қалеуіңіз ықтияри һәм бір-біріңіздің келісіміңізге карланган ба? Ава. Ава. Мине хурметли мейманлар, бул эки жас өз ихтиярлары менен неке куруп отурган экен. Энди осы эки жаска өзлеринин неке түзүлгөнүн акында акт жазууларына кол коюп, тастыклоолорун сурайбыз. Мархамат келин кеу. Өзбекстан Республикасы Шаңарақ кодексіне тикарлана отырып, меймандардың қатынасында сіздердің некеңіз нызамлы түрде тізімге алынды. Бүгіннен бастап сіздерді бір шаңарақ, Калбаевлар шаңарағы деп жариялаймыз. Шаңарақ һәм келін кеудің бір-біріне пәклік, мұхаббат һәм сенім негізі болған неке жүзіктерін тағып қоюларын сұраймыз. Мархамат келін кеу. Албаев Еркін Қалжанбайұлы 15 июнь 1997 жыл Шымбай районында туылған. Өтепбергенова Гүлайым Арсланбек қызы 18 сентябрь 2002 жыл Хожелі районында туылған. Сіздердің некелеріңіз 31 март 2023 жыл Шымбай районы Пхаж бөлімі тарапынан тізімге алынды. Бүгіннен бастап нызамлы түрде ерлі-зайыплы болдыңыз. Құрған шаңарағыңыз құтлы болсын. Алып отырған неке куәлігіңіз сіздерге бақыт алып келсін. Республикамызға белгілі үлгілі шаңырақлардың бірі болып жетсін, бақытлы бол. Рахмет. Шымбай районы Пхаж бөлімі бастығы Лола Аламбергенова, сізге де машақатлы жұмыстарда тасқын табыстылар тілеп қаламыз. Осындай бақытлы шаңырақларды нызамлы некеден өткеруде күш қуат тілеп қаламыз. Сау саламат болыңыз. Келін кеу, некеңіз құтлы болсын, орларыңызға барып тұрмасаңыз. Бүгінгі тойымызды ашып беру үшін ортаға келінке суретке түсіріп алсын, неке куәлігіңізбен біргелікте. Келінке Еркін Гүлайым, неке үзілгенлігі хақында хүжетіңізді қолыңызға алып тұрып суретке түссеңіз. Ортаға Азиза апамызды шақырамыз. Еркіннің атасы Төребай аға, той иелері Қалжанбай аға Гүлсар апа, құдағай Қылар апа, мұрындық атанасы Ислам Мақсым һәмде Мұхаббат. Мархамат келіңіз. Келін кеу, қараймыз суретке түсіре жақ.
Atanaları marhamat Aziz apa, Төрөбай ата, Калжанбай ага Гүлсар апа, Кылара кудагай, хамде куда тарептен жасыл көнү. Мурундук атанасы Ислам Максим мухаббатты ортага чакырабыз. Марhamat келиңиз. Келин келер орларыңызга отурсаңыз болады. Өз кезегинде бизде Muzaffar Restoran Administrasiyası adından özlerimizden atımızdan şın kevilden kutluğumuz, nekeniz kutlu olsun. Marhamat toy baslavşılar, atanaları ortağa geliniz. Törebayağa geldi mi? Muratbayağa geliniz. Atanaları ortağa gelik. Aziz apa geldi mi? Kalktı Aziz apa. Geliniz. Калжанбай ага Гүлсар апа кайдасыз? Кудагай Клара кудагай барма? Клара кудагай келиңиз мурундук атанасыз. Азизлер биз багана бедишардын убактында айтып эдик. Жамгыр менен жерге көрөр, патия менен элге көрөр деп. Сол айткандай бүгүнкү кешебизде жасыл көлдөрүбүз ашып береди. Маратбай ага мархамат баслап бересиз. Мынакей бүгүн Hürmetli konaklar, bugün Калжанбай inimiz bizden Gülsar'a kendimiz balasını üyendirip geldi, jinap toy verip atkın eken Kudayım toylar, toygalarsın, korsulgan jaslarımız bakıtlı olsun. So korsulganı menin korsakarsın, olsun da yakşı niyetler hem menin üyünde bolsun. Özlerinin ösü bölsü ata anaga, aul elge, mirmalı kelin bala bolup jetilsin. Eki jaktın katnası tengdey bolsun, barlı vaqta usul. Balamız ve kelinimizge bakıt tilemiz. Kudayım bakıtlı bolsun. Koşulganı men koşa karsın. Toyları kutlu bolsun. Rahmet konaklar. Rahmet. Төрөбай ага мархамат давам эттиремиз. Ассалому алейкум, hürmetli konaklar. Мынеге бүгүн балам Еркин, келинибиз Кудайымды кошул той кылып атыр экен. Кудайым кошулганы мен коса карсын. Үлкөн шаңарак болуп жетилсин. Эки жака теңдей кызмет этсин. Әке шешесі рахатын көрсін. Со тойға келген ағайындардың бәріне денсаулық, шаңырақтарына амандық тілеймін. Со көрсек, осындай тойларда көрсе бергейміз. Барлығыңызға рахмет. Со балалар және өмірде бақытты болсын. Рахмет, қолдап-қуаттаймыз шабалақтар болсын. Саламат боласыздар. Құда терептен келіп отқан екі жасты күн ағамыз келсін. Марқамат Низамадина келіңіз. Azil azilden bizim halkımız kız alıp kız verisken nege usunda bir ajayip kuda ağalarımız gelip odur kaldı kavmetleri kelisken küyü degen jujulluk kuda degen mıngjılık tep katnaşlarınız mängilik bolsun koş kelipsiz. Assalamu aleykum halayık. Mine bugün koşulup atkan eki jastın bakıt toyuna kep otur ekensizler. Jastarımız baktılı bolsun. Özlerinden önüp ösün. Ülkön şaŋarak bolsun. Atanasına, eline, halkına adal kızmet ettiğin perzentler bolsun. Hem benim şanarağımda da usunday jasın et, kuanş toylar bolsun. Toylarınız uzağına bolsun Kudayım. Rahmet aşağı, marhamat. Assalamu aleyküm, atayımızın mimarları, kudalar, amkılağaylar. Minemli yaslarınızın bakıt oyuna jınalı otkın ekelimiz ilayım. Sonunda bağlarımız bakıtlı bolsun. So toylarınız kutlu bolsun, toydan toyalı seversin. Koğalı şapalıkları bolsun, salamat bulaslar. Yendi tilek nöbette azizler. Таныстырууга келип бир сөзүбүздүн жүйөсү сиз менен бизге дастурга жайып кубанычым тең болуп аткан той ээси Калжанбай ага тилек беремин. Калжанбай ага жайып аткан дастургалардын самиши кеүлү ашыңсаларга жайылсын. Перзенттериңизге тилектериңиз менен. Рахмет. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор. Кош келипсиздер. Эркин балам, кулайым, келиним жок. Дүйнөдө не зат болсом кызыктуу өмүр сүрө бериң. Бактылуу болуң. Әмі, меймаларға рахмет. Рахмет, қолап қуатлаймыз, саламат болын. Келінің шаңарағыңыз қатасы тәйбадымыз ұдай сенге құдайым. Жасыл күн апаларымыз қапа болмайсылар. Біздің мұсылманшылықта 7 жасар ұл бала тұрған жерде 70 жасар кемпір алдың кесіп өтпейді. Сол айтқанда жас болса да орны кіреулі, мұрындық атасы бір жағынан ағасы Ислам Максимға тілек береміз. Мархамат. Assalamu aleykum, hürmetli cemaatine. Bugünkü soballarımızın bakıtlı oyuna kelip atkan konaklar. Sizlerge jüda ülken rahmet minder aşan bildiremiz. Ballarımız bakıtlı olsun, önü olsun. Bugünkü so Калжан ағамыздың şaŋarağında pazlı toylarını atkarıp atı kudagalısı. So halle toylarını, so sület toylarına kelmek Allah sizlerge nasip etsin. Jene bir merte toyla toyga alasın, ballarımız bakıtlı olsun.
Ağumin aytkanınız gelsin. Salamat bulaslar. Yende jasnıkan anamız var. Kelisken sın sınbatı Peygamberden avladı. Müne bizim Gülsara'nın anası, yağni Yerkinjan'nın dayı ajesi, yağni Azize anamızın tileklerimenin, patyalarımenin. Marhamat. Hürmetli müne ballarımızın bağıt oyuna kelgen aziz konaklar, kelgelerinizde hoş gelmişler. Ballarımızın bağıt oyları oğun olsun, kutlu olsun. Ömür yaşasın, uzak boğay, deliler sağ boğay, alnımızda oynayıp külüp, mesele jüre belgey. Öbürlü, çübürlü boğay. Kurbatın şağırağı büyük bozun, bozağası büyük bozun, kerekesken bozun. Hem beni hoşuna yakışını toylara jetkergey. Bağıtlı bulun. Marhamat, şapalaklar bozun, salamat bulaslar. Törü bayağı dağı apamından bir tilek istemiz, jaslı konu. Кеш шарык құрметті қонақлар, мына кешкі тойдың себепшісі болып отырған қонақтар. Мына жастарымыз бақытты болсын, өбірлі шөбірлі болсын, ойнап өссін, ата-енелерінің алдында адал қызмет етсін. Бақытты болыңдар. Рахмет, қолдап-қуатлаймыз, шапалақлар болсын. Енді Құдағай тараптан келіп отқан жасты көлдеріміз бар. Мархамат, Құдағай, құдашылар, үлкен апалар, мархамат келіңіз. Үшеуіңіз де бірден қасыма келіңіз. Мархамат келіңіз. Kıyılgan kaslara ırgı iştegi yanlı, karagan uaktında közleri yanlı. Biri hürlüman, biri tumarı ise bağırlığı da maktağanda ziyalı. Kudaşalar, hoş gelipsiler. Assalamu alaikum, toy mimalları. Ne bugünkü toydun sebepşileri, Erkin Gülayım. Rayın bağıtlı olun. Köter oqan şağarağınız büyük bolsın, keregez ken bolsın. Özlerinizden önüp ösün. Karagalpaqtağı en bağıtlı şağarağların biri bolıp jetsin. Bağıtlı olun. Құдайым неке жиналып отырыс себеп болып, Құдайым бақытлы болын, Еркінам Гүләйім, Құдайым бақытлы болсын жасылар. Шапалақлар болсын, саламат бұластар. Ана сөзіне айтқанымда адап олмас тұйғылар, мехрибаным ана жаным. Ана дегізген балсарымай жегізген түн ұйқысын төрт бөліп, әйу айтып емізген бақытлы келін Гүләйімді алақанын дәлбешілеп өсіріп, ақ сүт беріп қамалға келтіріп, бүгінгі күні сондай бір әжайып зор шаңыраққа қызын қияға қондырған бақытлы ана Құдағай, яғни Клара. Һәр қандай ана қызын қияға қондырып бақытлы қылса, ол хаял турдан туры жәннетті хаял болып саналар екен. Сіз ақиқаттанам жәннетті хаялсыз, қош келіп. Сіз. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар. Мені қызым Гүләйім, балам Еркін. Бақытлы болын. Дүниядағы ең жақсы тілектерді тілеймін. Қуанғанда не айтарын білмей отыр, әлбетте. Құдағай, қош келіпсіз, саламат болым. Күйеу балаңыз, ұлыңыз да мейірман болсын деп қаламын. Енді тілек нәубетті, әзізлер. Ана жаллар хайу айтып таңларында атырған, біртін бастан тандырлады пәтір жауып қатырған. Сондай біздің қалқымыз кең пейіл, мейман дос қалқ. Тапса біреуін, таппаса екеуін сойып қонақ қылып шақырған. Адамның жүз келбетіне қарап баға беруге болады, сондай бір әжайып кеулі ашынсыған екенлігін. Гүлсара, кеуліңізге берсін, перзентлеріңізге тілек еліңіз бінен. Ассаламу алейкум, құрметті қалайық, келгеніңіз үшін рахмет. Міне бүгін балам менен қызым бақыт тойы құтлы болсын. Өздеріңізден өсіп өнің, түбіңіз бір шақаңыз мың болсын. Екі жаққа қызметіңіз теңінен бұйырсын. Бақытлы болын. Дүниядағы бәрше жақсы тілектер сіздер үшін. Бақытлы болын. Қолап қуатлаймыз, саламат бұластар. Келініңіз мейірман болсын, адал қызмет істесін. Бағана бедішардың уақытында подносқа шашуларды салып шашып жүрген, келген қонақларға қабағын үйместен ашып жүрген мұрындық мамасы, яғни Мұхаббат ханымға тілек береміз. Ассаламу алейкум, құрметті қонақлар. Сіздердің міне келіп отырғаныңыз үшін әмменізге рахмет. Мына ұлым менен қызым өміріңде ең қуанышлы тойын қорғатқан екен. Ләйім екі жас бақытлы болсын, не тілесе тілегіне жете берсін, бақыт тілеймін сіздерге. Рахмет, қолдап қуатлаймыз. Құрметті ата-аналар, келін кеуді құттықлап, естелікке суретке түсеміз. Ізіңізше, сіздердің келініңізше, құдашалардың хаммесі құдағайлар бірге шығады, құдалар. Мархамат ата-аналар, келін кеуді құттықлап, бір естелікке суретке түсеміз. Мұрындық ата-анасы, сауғаңызды тапсырасыз. Құдағайдың сауғасы тапсырылады, мархамат. Тойымыздың басында келіншектің төркіні бір шығады. Гүләйім тараптан келіп отқан Гүләйімнің ашағалары, жеңгелері, ашапалары, жезділері, інілері, сіңілері, дай жұрты бөлелері, хәммесі бір шығады ортаға. Гүләйімнің төркіні ортаға шығып таяр тұрсаңыз. Той ауылында жиналады туысқалар бауырында. Мұрындық
atasının, мұрындық атасы Ислам Максымның шаңырағының атынан микроволновый печка тапсырылмақта. Құдағайдың алтын тағыншақлары тағылмақта. Alıp koyuladı bağırları Zil şapanlar, oramallar şağuladı Kenşek'tin törkünü, Gülayım'nın törkünü ortağa şıkamız Bəri bir şıkadı, iki adam tile kaytadı Oramallar şağuladı Afitsat, jigit kızlar, tort kesip dayarlap berseniz Minan bolsa kara kalpak toylarına Atar biraz dastürlerin tabuladı Bolsa kara kalpak toylarına Jaksı niyet, jaksı toy Tımış yerge şer asar Kara kalpakıma menin Ulu toylar jarasar Hürmetli atanalar, suretke tüsemiz Tımış yerge şer asar Kara kalpakıma menin Ulu toylar Жорасы, класслас жорасы, шампанский атуға таяр тұрсын. Шампанскийді таярлап тұрын, атуға. Бақытлы жас жұбайлардың алдында мұхаббат нышаны белгілерінен бірі болған тортлар тұрды. Еркін Гүләйім, алдыңызда тұрған торт құрдан құртырған жоқ. Торттың мәнісі бір-біріңізге болған мехір мұхаббатыңыз торттай, торттың кремендей мазалы болуын тілеймін. Бұрынлар адамлар айтатұғын еді, дүниеде қайсы міллет, қайсы мемлекеттің мұхаббатынан өтетұғын күшілі мұхаббат жоқ дегенде, Хиндистан, индийский мұхаббаттан күшілі мұхаббат жоқ дейтұғын еді. Сол гапты айтқан адам Құдайдың өлімін жепті. Хиндистанның мұхаббаты, шымшық мұхаббат, әр гүлден бір гүлге қонады да өте кетеді. Бір қосық айтады таусылады. Сілеге өзіміздің өзбек, қазақ, қарақалпақ. Ұлым айтқанда мұсылманның мұхаббатын тілеймін. Сілеге шымшық мұхаббат емес, кептер мұхаббат тілеп қаламын. Жүректеріңіз әмейше бір-біріңізді деп ұрттырсын, ақ кептердей, айқауа көтеріп ұша берсін. Алла талам адам солай жаратқан, жұп қып жаратқан. Құдайым, жұбыңыздан ажыра алман, жұп-жұптан дәм татқызың. Қол шапалақлар болсын, келін кеуі бір-бірі торт жегізіп атыр. Біздің еркін келіншегін еркелетіп кремінен жегізді. Гүләйімді қарзырып алмайын деп, олам кремге былғап жегізіп атыр. Ой, сау болын, бақтыңыз торттай мазалы болсын. Көлді жүрсі екі аққу сыңсып бәрін тарасады. Бұл дүниеде әмі нәрсе көріп тұрғаныңыздай жүрмен ажырасады. Біз еркін әнде келін Гүләйімге мөлдір мұхаббат тілейміз, шампанский атылсын. Мархамат, лента кесетін қызымыз кеп таяр тұрсын. Құдашалардың гуалығында лентасын кесеміз. Лента кесетін қыз бар ма? Кел қызым. Құдашалар бар ма? Құдашалар. Гүләйімнің төркіні. Гүләйімнің төркіні. Уақыт алмайық. Гүләйімнің ажағалары, жеңгелері, ажапа жезделері, інілері, сіңілері, дайы жұрты бөлелері, әмесі біргесін. Бар ма? Жоқ па? Тез келіңіз. Екші адам тілек айтса болды, келін. Келешегіміз болған қызларымыз келіп тұр. Қоңыраттан екі шөже кеп тұр. Атың кім? Алина. Сен атың кім еді? Алина. Ал сілердікі? Қадыр. Гозал. Гүлерана. Айда. Молодец. Шашыңды не үшін басетті? Атың кім? Мадина деп.
Madina. Ya şaşın ne sumga settin sen? 35. Молодец. Не айтамыз, тақмағыңды айт. Мен баламан бама қолма қайса алама, ажағам мен жегімдің бақ той ашамас. Мен баламан қолма қайса алаған, аға мен жеңгенің бақ той ашам. Молодец, мархамат. Бақ кірсем байлы ма, гүлдер терсем байлы ма, бүгінгі ікті яшларға бақ тіласам байлы ма. Kızıl külüm aşıldı, ah külüm şaşıldı. Aşağı men jeñimning baht toy aşıldı. Ah sandığım aşıldı, içinen gümüş aşıldı. Aşağı menen kişemning baht toy aşıldı. Şampanski atıldı, içinen güller şaşıldı. Aşağı menen kişemning baht toy aşıldı. Meyle, kelişegimiz bolğan şuje kızlarımız bara bir lenta kesip jastarga keng zor aşıp beredi. Marhamat, kettik onda. Kudışalar ortağa. Сыватқан қызларымыз ажағасы мен жеңгесіндей үлкен бақытлы қыздар болуын тілеп қаламыз. Демек, келін-кеулер, бақыт қадақларын қағыстырып, азыздан алып қоясыздар. Қадақлар қағысы да бір өмір кеулі қынаңыз қағыспағай. Тойда болады деп тамаша, киімдерден киіп келген жаңаша тойханамызға көз алық бөлеп келіп отыр. Гүләйім тараптан келген 1-2-3 құдаша. Ассаламу алейкум. Ассалам. Ассаламу алейкум, құрметті қалайық. Мінекей бүгін сіңіліміз Гүләйімнің тойына келіп отырған екенбіз. Тілегіміз осы қызымыз тастай батып судай сіңсін Құдайым. Екі жақтың қатысы бекемлене берсін. Не қылдаймыз, бақыт тілейміз. Рахмет, сіздер қосыласыз осы тілекке. Демек, гәпіңнен пұлың жақсы деген заман. Кім не алып келді, сол қызық болып тұр. Құдашылардың қолында заманы ғой подарклеріңізді тапсырғаныңызды білеміз. Алтыларыңызды тапсырдыңыз. Мына жапасының қолында 9,5 глашыға тұғын көрпе бар заманы ғой. Кеттік мынадай сауғалар. Тапсырамыз. Ортаға екі мама келсін. Гүлсара апам де құдағай Клара. Құрметлі әзіз меймандар, алдыларыңызға ас қойдық, екі қолды бос қойдық деп Орта Азияда ауқаттың түрі көп. Сондан біздің Шымбай қаласында жайласқан Мұзаффар рестораны аспазлар тарапынан даярланған милли тағамларымыздан бірі болған. Жүрі күртік тағамына не жетсін, бәршеңізге жағымлы іштей тілейміз. Ауқатланып отырғанда медицина тілімен айтқанда гигиенаға тәртіпке бойсынып, аяқ ойын танцы түсу қадаған. Мен екі маманы ортада күтіп қаламан. Құрметлі ата-аналар, әсіресе мамашалар, балаларыңызды алып келдіңіз бе, балаларыңызды алдыңызға отырын, ортада жүрмесін, бір жерде отыр. Екі мама, менің қасыма келін. Қадірлі достар, құрметті әзіз меймандар, бәршеңізге жағымды шын тілейміз. Білсеңіз, осы күнімізге Аллаға мың қатлы шүкір дейміз. Қара жерді аяғымызбенен ғаз-ғаз басып жүруімізде, әлбетте, ата-анамыздың орны бар. Әкенің орны бір бөлек, ананың орны бір бөлек. Әке сенің дүнияға келуіңде себепші инсан. Шаңарақтың ұйтқысы. Ана ол ана. Сені 9 ай 9 күн қарында көтеріп, бұл 5 күлік жақты дүнияға сені әкеліп, ақ сүт беріп, дүнияға келтіреді. Еркін, о, еркін, Гүләйім, білсеңіз, бұл дүнияда ешкім әлпешлемес сені анаңдай. Ақ сүт беріп келтірді ол қамалға, аязлатпай сені дауыл самалға. Бір қарап қой енді анаң таманға, әлпешлемес ешкім сені анаңдай. Аш қалса да өзі жемей жегізді, мехірменен аппақ сүтін емізді.
Tilin şıkkan uaqta ana degizdi Әлпе işlemez Hiç kim seni anandai Analar dünya tırgan şatırsın Suaqı şigim ağızına as saldınız Kalgan jağında sizlerdi Köklerge götersin Bugün Bahtlı jas şubay Analardı Güllerge böleyecek Qol şapalaklar bolsun azizler Алғысларым тек сен арқалы Алғыс алдым тек сен арқалы Сен тауымсаң сүйер арқамды Ана жаным барыңа шүкір Анам деп жаз төккелер аз ба Бауырқым боп шөккелер аз ба Мехір көрмей өткелер аз ба Ана жаным барыңа шүкір Bağışlaydı kanatlı sezim Balam degen bir ağız sözün Baylığımda, baktımda özün Ana canım barına şükür Canım barına şükür Bağışlaydı kanatlı sezim Balam degen bir ağız sözün Baylığımda, baktımda özün Ana canım barına şükür Ayel kızlar bar eken dünya güllesin Analar eş vaqt, bi vaqt ölmesin Perzentlerinin baktına Hemen işe aman bolıp Kudayım jaslarınız 80-90 100 jastan da örlesin Dünya turğa şaturğa Kol şapalaklar bolsa Perzentler baktlı bolsa Ana eş kaşan kartaymaydı Hemen işe aman bolın Perzentlerinin baktına Bir yestelikke suretke tüsüp Orlarınızga otırıp alasılar Azizler ısının minen jaslar toyun Aşık dep jarelap Keulge konamlı Janga jağımlı muzikalar sizler üçün Marhamat kılıp Allayar uzak marhamat, ajayip talant iyesi, baksı jigit özü, bir jağınan jaqşı jigit, ajayip talant iyesi, marhamat nöbet biremiz. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum barışı otoy meymanlar. Toyxanamızda yedigen barışı otoy meymanlarımızda, jaslar baksı olsun deyip dilip kalamız toyxanamızda, ajayip sazlarımızda. Barışı otoy meymanlarımızın hürmetine ajayip sazlarımızda. Devam etmemiz kana marhamat toylar. Barışı izleyip Karatau sayasında sayalap turman Yar körünür kızıl güllerime soğuyan Karatau sayasında sayalap turman Yar körünür kızıl güllerime soğuyan Miyek tarsan misliyay Jana ay tuğan Közümün ağrında Jolmuz köründü Miyek tarsan misliyay Jana ay tuğan Közümün ağrında Jolmuz köründü O yar köründü köründü Hırkız köründü Yar köründü köründü Jolmuz köründü Yar köründü köründü Hırkız köründü Yare yar köründü köründü Jolmuz köründü We'll be right back.
ay, sıllı adım stay. Sulardın terisi, hırkız köründü. O yar köründü, köründü, hırkız köründü. Yar köründü, köründü, şulduz köründü. Yar köründü, köründü, hırkız köründü. Yar ay, yar köründü, köründü, şulduz köründü. Aynı maydın bakın, şanarından aynaldım, el öpüm.
aşın, ayamaydın bağasın. İ bolayık ekelmez bağındırgandar aşın. Atanamız yol kılsın, ik ağıldın arasın. Gelin bolar dep jürsüm, maqtan keter anaşın. Aya göz kayda barasın. Aya gözüm kadırlım, ağ yüzünde sağındım. Bol jalganda men senin, aynım aydın bağındım. Şanarından aynaldım, dəl özüm dilağımdan. Aya gözüm kadırlım, ağ yüzünde sağındım. Bol jalganda men senin, aynım aydın bağındım. Şanarından aynaldım, dəl özüm dilağımdan. Salamatınız yeri meymanlar toyxonamızı daisman deydi Qo'ng'irotdan kelgan Mirzoning hurmatini qizlar Ravshan bo'ladigan marhamat toyxonamızda daisu toyingiz bilan qutlaydigan Şatunov sigin ol güldür kıyaleni Al benim sigin aruğum kızıl rauşan Gülüm, əsim, rauşan Şanımdın benim şaudarkan kızıl rauşan Şahıtta seni bağlarım kızım bolsan Özünde araydım Bağım dep karayman Şanımdın benim şaudarkan kızıl rauşan Dayısın Mırzan Toyiniz ben kutlaydı. Mırzan diye uçkaydı. Azad. Evinde maskı bıymayız. Basta durmaz ay oğlu jastıgımayız. Kızıl rauşan kol burğun sensin bar. Sensin, senşi. Şanım, şanım ben benim şaulağın kızıl rauşan. Şahıtta seni bağlarım kızım bolsan. Özünle araydım. Bağım dep karayman Şanımdın benim şaulağan kızıl rauşan Şanarday olan göz jasıp şüzüm balsam Nep nesip buralgın Özüm sün gül arman Salamatınız yeri meymanlar toyuqnamızdan Jene de qostlarımızda kurdası İspandiyar Koşanın hürmetine qanamadım Kalcanın hürmetine hey! İspandiyar yüzköyde Hızı parda kanı markıma köperi batkan İspanyardı durmesine Şautan dağın baladay Şalım dağın janaray Şürekimde kettin Şaralay, şaralay, şaralay Bir borulup karamay Munko bolup baraday Ettin sügün şürekten Obalay, obalay, obalay Tamaşa Bugün benim könül küyüm tamaşa Tur boyuna senin deyim şarasa Kel karımdas gel bileyim oynaşa Tamaşa Bugün benim könül küyüm tamaşa Tur boyuna senin deyim şarasa Kel karımdas gel bileyim oynaşa Seni jürmen jağalay, bağıtıñdı alsan bağalay, bağalay, bağalay. Sabır etsen şamalay, silar edim sağanay, teñeuñdi kaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamaşa, bugün menim köñül küyüm tamaşa. Tur boyuna senin biyin jarasa. Bugün benim gönül küyüm tamaşa Salamatsınız yeri meymanlar toyxonamızda Qaljan Bayıdın Murunduk Palası Alibatinin qurbetini Ali Gazman Reber duvarlarından qara marhamat Mardyashka Hamiz davramız süremiz oynap bilemiz qara marhamat Alibatinin qurbetini Murunduk Palası toyimiz bəxtul qaydı
над морской тишиной, над крутою, над волной, две вечерние звезды, две дороги, две судьбы, и одна из них зовет через волны на восход, а другая тянет к дому, снова в порт меня зовет. Дома долго мне нельзя, сердце просится в моря, посмотреть, как в океане начинается заря. Но как только горизонт белый берег зачеркнет, меня снова тянет к дому, снова порт меня зовет. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Я любимой объяснял, как лебедка тянет трав, она не хочет служить, хочет, чтоб поцеловал. Я любимый говорил, как моря спать. Әлбәтті мұрның баласы тойыңыз бен құтылғайда. Әлбәтті еш байда. Әлі қазбаңына бірі бұды барланы. Фото бірді. Әлі қазбаңына бірі бұды барланы. Salamatınız yerek mimarlar, toy hınamızda, cennete kuşlarımızda, toy mimarları. Kudakaydın barışı, kurba kurdasların hürmetine, toy hınamızda, Murat Lüzan'ın hürmetine, acayip kuşlarımız. Sorunlarım hoşçam, bugün bas hoşça dedi kanım arkamak. Hey, hoşçamız kanım arkamak. Hey, hoppa. Sınmaydı şanktan balalık şağın. Vahit kasagı, na kasga aylanı, atar tasların. Kişi dos yer Allah, bugün bas aşağı. Şundan şamalı. Kudalaydan kurbağa kutlar sarı yaşamız. Bugün bas kaşa, bas kaşa, bas kaşa, sıra bas kaşa. Dili özgü söyledi, dili bas kaşa. Kudalaydan kurbağa kutlar sarı Murat Lüzan'ın hürmetine. Hey! Şamalar da senin nazirin sana. Sındırmay, koymasa o sındırtına. Arzular armağlı, gözüm düşma. Doladı sol gezleri, beri basmışa. Рахмет, жігіттер, саламат боласыздар. Келінге де құлап суретке түсе бересіздер. Мен ортаға үш қыз шақырамын, одан кейін антрактке нәубет беремін. Себебі ауқат тартылып жатыр қазір алдыларыңызға. Ауқаттың уақытында аяқ ойын танцы түсу қадаған. Бір ойын өткіреміз, одан кейін антрактке нәубет беремін. Мархамат, үш қыз жетіп келсін, срочно. Келінге тарапынан
Kalşanbay ağanın şağırağınan podarkı var 3 oranğa. Marhamat tez tez 3 oranğa. Darya apa kel. Kel. Kızlar var mı? Kelinşektin dostlarından var mı? Kudaşalardan 3 kız tez. Sıraçına 3 kız gelsin. Kurdaslardan var mı? Kurdaslardan. Mili. Marhamat. Jiyenlerden var mı? Kel jiyenlerden. Uyalman tek tansiyon esler marhamat. Keliniz. Vakt ketip atırdı. 3 kız var mı? 3 kız. Sıraçına. Mili. Kostan giyin nöbet. Eğer tayar otsanız. Var mı? Kel. Bir kız çıktı. Jene bir kız gerek. Marhamat tez. 2 ev. Jene bir kız. Malatsi. 3 ev. Üçünüzge tapsırma. Menin kolumda üç kalktın atı jazılgan. Kaysı kalktın muzikası kaysınızga tüsüldü. Onu bir kuday biledi. Odan gen men bilemen. O bir jarataslar tansını hemen oynap biledi. Zalda oturgan memallar kol şapalak ben bakalaydı. Kız balanın bir özü tansı oynap tursa iyat buladı. Kızın kasına ne jarasadı? Bala jart. Bala mı? Jigit jarası. Onda bir jigit tavuk bilemiz. Kettik onda. Tez. Tuskanından şıkma. Bir jigitten. Klasından apke. Klasından. Еркіннің класынан бір жігіт әпкел. Тез, туысқаның дап шықпа, ұят болады. Туысқан емес пе? Туысқан болмайды, ұят болады. Тез. Күйеу баланың жорыларынан әпкел, күйеу баланың жорыларынан. Тез. Туысқан емес пе? Тұрып аламыз. Мына қыз жігіт те болмай отыр, мархамат. Кішкентай балалар, әмен отырамыз. Демек, подарка, келін кеу тарапынан даярланған подаркалары бар. Бірінші орын, екінші орын, үшінші орынға. Мынау сізге. Қарындас, мынау сізге. Қайсы халықтың музыкасы? Индия. Сізге? Анжан. Сізге? Кавказ. Лезгинка, атыңыз? Омар. Құрлиман. Омар Хүрлиман. Лезгинкаға обыр жаратады. Құртансыны әмі ойлап біледі. Сіле обыр жаратасы. Залда отырған мемалар қол шапалап бейін бақалайды. Кеттік. Омар Хүрлиман. Лезгинка. Обыр жаратамыз. Лезгинка. Хасса. Омар Хүрлиман. Ағайлым, ең соңында қол шапалап бейінсілер бақалайсылар. Асса! Езгенка, Омар, секір, отыр. Штанды көтер, штанды. Шалбарды көтер. Ағайлар, отырып тамаша етеміз. Асса, отырып тамаша етің әме, отыр. Стоп. Рахмет. Омар, сен жерді ұрымсың, негімсің, білмеймін, бәр тәсір еттіме саған. Дей бересің бұғаны. Яқшы, қалып қояды аты сен кәне. Мархамат, екінші команда атыңыз? Анжанский. Атыңыз? Али. Михайвану. Али Михривану, мархамат, әншенші образ. Ағайлер, отырып тамаша етек, әмі отырып тамаша етек. Хасса! Али! Әншенші ойна, Али! Али, әншенші ойна, шалғай. Құшын түйі бар! Екеуі деп тұр бір-біріне. Неші сөм жазылдың деймен, неші сөм бердің тойға. Екі өсе көп тұр қой екеуі, бер маң кел. Атыңыз? Асел. Асел. Үсен. Үсен Асел, астағфыралла. Амирхан Айшвари Рай. Кеттік, өлмей тұғын мұхаббат фильмінен өзінде. Кеттік, отанаш. Ha.
Балат сиқарындас. Оха! Амирхан, қимылда Амирхан. Образ. О! Агая, агая, алба бала агая, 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 алба бала агая. Так, айдарлар, қолда. Мачане агая, ре агая, агая, алба бала агая. А! Оха! Амирхан қимылда. Алба бала челчи била, махарас я ранг рангила, е ай ту жалва кя лиха жае. Алва айса маст килае, маст сме масти лехрае, сади мехфил е чубе, наче гае. Агая, агая. Оха! Стоп. Өзім ойнағым көп кетті осы мен де. Өзім ойнағым көп кетті. Эх, балам-ай. Өкпелемесең, қапа болмайсаң, ұсындай мощный сұпсылығыз ойнап тұрғалықты неге секіріп, люстраға мініп, айлам түспейсің? Тормыз екенсің, ә? Давай тұрып аламыз, кел Берман, тұрамыз, қасына тұрамыз. Молодец, қарындас. Ағайлар, бірінші ойнаған команда, Оспан беді, Омар. Лескенкаға ойнағанға шапалақ болсын. Бақырма, бақырма, құр шапалақ, құр шапалақ. Молодец, жақсы ойнады бұлар. Хақиқаттан ам Лезгинканы сындырып тастады. Ағайлерің бе? Ағайын бар жерде шансы болады да. Екінші Анжанский командаға. Бақырма, бақырма, құр шапалақ, құр шапалақ. Сіздерді де ағайын көп пе деймін, е? Бізде де ағайын жылық қамайды. Үшінші Индийский командаға. Бақырма. Расын айтсам, еш қайсының кеуілін жықпайман. Бүйірде қызлар сындырып тұр. Мархамат, тойдан тұмалақ. Хәммесінің оразыда еш кімнің кеуілін қапағымаймыз, әжайып сауғаларымыз. Индийскейді құдашағыз сындырып тастады. Мархамат, әжайып сауғамыз бар. Қызларымызға әжайып сауға, мархамат. Қызларымызға әжайып сауға. Жігітлерге, мархамат. Жігітлер, индийский ойнаған жігіт. Оспанға бер, Оспанға бер. Оспан. Сындырып ойнады. Жігітлерге каушик. Мархамат, шапалақлар болсын. Ағайлер болды. Ортана шамыз. Келінке отырған құсат. Кейінен лап стори дауым етеміз. Хазір бір әжайып талант иесі эстрада жұлызымыз кеп тұрды. Әжайып қосқышы, қосқылар дүрілер шетсең наманы, небір жұлдыздар бар елді сапалы. Қалқымыздың қошауаз бүлбілі, Әлишер аға Аллан бергеніпті эстрада жұлдызы бар. Қандай да бір шірелі маса бар оның досында. Мархамат күті оламыз әзізлер. Әлишер Аллан бергеніп. Ассаламу алейкум, құрметлі тойымызға келген жамаат. Мені бүгін Еркінжанның ұсындай қуанышлы мөртілерінде жиналып отқан екеміз, әлем қосылып отқан жастарымыз бақытлы болсын, өбірлі шөбірлі болсын. Еліміздің бір ең бір абыройлы, халыққа белгілі, үлкен-үлкен ең бір бақытлы шаңырақлардың бірі жетілсе берсін. Енді міне бүгін ораза айында ұсындай қуанышлы тойлар беріп отқан екенсіз, Алла дәрігенде қылып отқан ниетлеріңіздің барлығы қабыл болғай. Жастарымыз бақытлы болсын. Енді тілек айтқан меймандарымызды қала беріңіздер. Міне Айдос Жорам бар, сол Айдос Жорамның атына келіп отырып сәлем. Сол Айдостың құрметіне, Жолдас Фла шаңырағының құрметіне бір ешлі намаланыңыздар. Қаласын, сездім саған көпші бетлер таласын, көркің бе қош ете адам баласын, менде көп қатары ашықпан саған. Ішкі қамал еттің қалбым қаласын, сездім саған көпші бетлер таласын, көркің бе қош ете адам баласын, менде көп қатары ашықпан саған. Өртенер қызғаныш көрлесе бойға, сен болсаң алмайман ешкімді ойға. Бір шерін күлкіңді кешегі
toyda bağışlar ketkende köründüm mağa indi köp qatar aşıqman sağan bir şiirin külkündü keşege toyda bağışlar ketkende köründüm mağa indi köp qatar aşıqman sağan aşıqman sağan körünüp man jaslı kalbim menin aşıqman sağan arman terisin de köründüm man köründün canan aşıqman sağan arman terisin de köründüm man men de köp qatar aşıqman sağan Ahıldan asıra kelbetin kurkun sesim jetegine baylandı erkim meni 18'degi jiget dep bilerkim jastık kalbim menin aşıqman sağan Ahıldan asıra kelbetin kurkun sesim jetegine baylandı erkim meni 18'degi Şiget deyip bilirkim Jastı kalbim menin aşıqman sağan Bağdım gözal bustan bağıma Kıyal kartlar özünün bilgen jağına Özüm kaytkım keler jastlık şağıma Arman perisinde köründüm mağa Mende köp qatar aşıqman sağan Özüm kaytkım keler Jaslık şağıma Arman terisinde köründün mağa Mende köp qatar aşıqman sağan Aşıqman sağan Körünüp man Jaslık kalbim menin aşıqman sağan Arman terisinde köründün mağa Köründün canan Aşıqman sağan Arman terisinde köründün mağa Mende köp qatar aşıqman sağan Aşıqman sağan Körünüp man Jaslı kalbim menin Aşıqman sağan Arman terisinde Köründün man Köründün canan Aşıqman sağan Arman terisinde Köründün man Mende köp qatar Aşıqman sağan Selamat bolunglar. Haneke merhaba. Jäne bir märte minerde Taşkentten ajapası bar. Minerde özlerimizdiñ apamız Gülbahar apamızdıñ hürmetine, jezdesi Qalibek ağamızdıñ hürmetine, so Qalibek Gülbahar apamızdıñ şañarağının atınan bir yoşta namalanıp sizlerdiñ diqqatiñiz gana bitez. Soraqlar boyunça. We'll be right back.
Kaçan ekim var kamat. Sorular bence. Aydos adlı klasik Joran'ın hürmetine olan bakanlar. Kıyalım da algan sen,
Ağabeyim arkama, cene hürmeti ağaları. Netbay'ın hürmetine buladı. Oğlumun yolda sılar şanaklarının hürmetlerine. Heee, biliyorsun. Sıkırlanan yürek yüreğim sensin. Sıkırlanan yüreğim siz bildin de yaram nasıl seni ki vurunca indi kandan yursuz tabayım ayda almasam aşıklığında nasıl seni ki vurunca indi kandan yursuz tabayım ayda almasam aşıklığında Merhaba cene hürmetimlerde sorular boyunca bugünkü iki jastın toyu oğluma başkaça keyfiyette ötüp atırdı. Merhaba sizlerin hürmetinizge bugünkü jastlarımızın toyu. Oğluma başkaça. We'll be right back.
Rastan da iki jastın toyu bugün başkası oldu. Alişir ağa alan bilgenim. Sağ ol, salamatlık dilek kılamız. Sağ olunuz. Bəlen pervazlar dilek kılamız. Rəs. Otırvalaslar ağaylar. Dikkatınızda ekranga bölüsünler kişkene gana kızlarımız ayak oyunga tayarlanıp tursun. Kilişegimiz bulgan kızlarımız var ayak oyun tayarlanıp kegene. Dikkatınızda ekranga bölüsünler. Anakka muzikanda ayıp barıp. Men muzikan bilmeymen. Muzikanda ayıp. Marhamat, dikkatiniz ekranga bölüsünler. Demek, öz kesegende Erkin Amdi Gülay'ın bakıt toyuna arnalgan. Marhamat, Love Story'a nöbet biremiz. Брала мое сердце, растворила его в омуте бездонных глаз. Я готов в них исчезнуть, дай мне только повод, я в них утону тотчас. Еще раз, хотя бы еще раз, увидеть мне тебя в толпе уставших лиц. Верю в нас, правда верю в нас, мы с тобой сможем все, что было, отпустить. Я тобой так дорожу, так дорожу. Все чужие голоса, как белый шум. Я об одном лишь прошу, давай просто убежи. Там, где играется солнце ясное, там, где закаты ночей прекрасные, там я и время, и боль, и счастье разделю с тобой. Пусть на душе моей всегда пасмурно, знаю, что мне подарит сказку. Черная, черная, но прекрасная твоя любовь. С неба падают звезды, разбиваясь на осколки одинокие. Ты во мне видишь грезы, но я не звезды, а кристаллы отражение. Дай мне шанс, я уничтожу боль, в нем гаснет ураган, во мне горит огонь. За тобой, я буду за тобой в долгую идти. Я тобой так дорожу, все чужие голоса, как белый шум. Я потом лишь прошу, только не спеши. Там, где играется солнце ясное, там, где закаты ночей прекрасны, там я и время, и боль, и счастье разделю с тобой. Gülayım, kol şapalaklar olsun. Azizler, kelin kiyo valisi olasadı azizce. Odan giyin, tülükke nöbet birmemiz. Alişer ağa Allah'ın birgenip, kaytadan 3-4 muzika aytıp beretim obadıktı. Marhamat, kelin kiyo valisi, Şımbay, Şau, Disney jigitlerinin sürprizleri var. Marhamat, kiyen, 10 yaşlı kızlar, kiyen bulasılar. Marhamat, kettik. Kelin kiyo... I almost started to believe her. Then I saw you and I knew.
Maybe it's 'cause I got a little bit older. Maybe it's all that I've been through. I'd like to think it's how you lean on my shoulder and how I see myself with you. I don't say this much desire, together we'll win. They say that we're out of control and some say we're sinners, but don't let them ruin our beautiful rhythms. Şapalaklar, kol şapalaklar olsun. Şımbay Disney Show şirketlerine öz minnettaşımızdır öyleyimiz. Yerken amde güleyimge baktılayımız. Marhamat, jene de acayip muzikalar sizler için. Estrada jarkın jıldızımız Alişer Ağa Allanbergenovka jene nöbet biremiz azizler. Marhamat. Sorular mı çıkan eken marhamat, jene hürmetin. Ay dostum hürmetine, jüt muzika. We'll be right back.
Toyxonamızda ilkinin şurası Kalbek Nergiz'in hürmetine Şımbay'ın nişar pazarı gana marhaba. Hani ki Şımbay'ın nişar pazarı gana marhaba. Ulanma kahanım Şımbay kalası. Şok şok şigitleri bar kolunda sazı. Kızlar gozal, kırışıl valı nazlı. Kelin dostlar Şımbay erenen. Ulanma kahanım Şımbay kalası. Şok şok şigitleri bar kolunda sazı. Kızlar gozal, kırışıl valı nazlı. Kelin dostlar Şımbay erenen. Şımbay'ın gönşel pazarına kalaman ey. Mimarların var mekendi boylanaman ey. Miman dosti batılgan gelmiş Şımbay. Oho Şımbay'ım, ek Şımbay'ım. Şımbay'ın gönşel pazarına kalaman ey. Mimarların var mekendi boylanaman ey. Miman dosti batılgan gelmiş Şımbay. Oho Şımbay'ım, ek Şımbay'ım. Yerkenin şurası Kalbek Nargiz'in hürmetine Kalbek Nargiz'e toyunca kutlaydı. Bağlarında bülbüller jaynak sayrıgan. Dalasında kış yigitler kulüp oynagan. Kelin dostlar kelinler kelin marhamat. Kelin dostlar Şımbay erene. Bağlarında bülbüller jaynak sayrıgan. Dalasında kış yigitler kulüp oynagan. Kelin dostlar kelinler kelin marhamat. Kelin dostlar Şımbay erene. Şımbay'ın şarbazarı ver anaman ey. Mimarların var mekendi boylanaman ey. Miman dosti batılgan gelmiş Şımbay. Oho Şımbay'ım, ek Şımbay'ım. Şımbay'ın şarbazarı ver anaman ey. Mimarların var mekendi boylanaman ey. Miman dosti batılgan gelmiş Şımbay. Oho Şımbay'ım, ek Şımbay'ım. Şımbay'ım. Salamatınız yerim imanlar toyxonamızdan şene de kurslarımızda üniversitet kurpasının günü betene toyxonamızda Yerkin'in üniversitet kurpasının son yazmakta jansar bak bozamızda hey. We'll be right back.
hepsini. Bana bana vatı yuhun almanıza onu veri ses kurpası yuşamız Kulaksan şurası kanı alın yuşamız Salamatınız yerim imanla toyukunamızdan jönede sazlarımızı klasından şuran şolda sorunu ümretine kala verdi. Jumabay atağımızın barşı ulu kuzlarının ümretine, aklıların ümretine toyukunamızda kala verdi. Toyukunamızda kuş verdi. Klasa soslar yaşamız. Hey! Yerken Kazakistan şurası Abdurrahman Aziz Timan'ın ümretine. Şigit kızı sürüsün Gönülümdü baykayın Endi şırha baydayın Bəri durup bilesin Bəri durup bilesin Şarşama tek şarşama Ayak kolum talsaday Çulğunup bir bileyim Şan şıgarıp ortaday Toyxanamızda Köşürlü klasman sosların onu metri Yerkenin Kazakistan şöyle şoldan sana Abdurrahman Aziz Timan'ın hürmetine Şumabay atamızın ol kızları aklarının hürmetine Şarşama tek şarşama Ayak kolum talsaday Çulğunup bir bileyim Çan şıgarıp ortaday Safarbay atamızın ol kızların hürmetine Kanama rahmat Safarbay atamızın ol kızları yaşamızın Kuvanıştı kumulmen Atsın şu tek tanımız Jaynasan çattanayık bärimiz çattanayık bärimiz şarşama tek şarşama ayak kolum talsaday çulğunup bir bileyim çan şıgarıp ortaday Uwanayık bugün tek köngülde mum güresin kız jigitke külümde jigit kızı süresin köngülümdü baykayın endi şırha baydayın bäri durup bilesin bäri durup bilesin şarşama tek şarşama Toyxanamızda Yerkin'in şurası Amallık Tuğru metrine kala verdi. Toyxanamızın şeniden sazlarımızdı. Yerkin'in barışı şura şoldasları Kırpalasların hürmetine sazlarımızdı. Devam etkizemiz sana bakımat. Şurası Kalbek Nergizan'ın hürmetine. Ustan gel. Hey! Bir dostum var, nesletedir banalıktı. Bir dostum var, yürütedir danalıktı. Sonra kuşlarımızla, barışı şaşlarımızla Dedi Dostum Ağızlardan kel almay jön Bir dostum var, elge selam bir almay jön Her bir insan tuğan jerin sağınardı Tuğuskandan bir xabarın alamay jön Hey, dostum, dostum, dostum Sağındırdı, sağındırdı balalıktı Hey, dostum, dostum Salamatınız yerek mimarlar toyxanamızda bir gospel sonundan DJ'ye beremiz kanamadığım var. Yerkenin jorası Uluqbek Aruhan'ın hürmetine sazlarımızda onu temiz kanamadığım var. Kımasım. Kızlarla,
min dirski disam. Hazret ağa. Эфи, в аккурате, билдым зреж в аппарате. Еду быстрее, тем катьбе, денег много и цик платьбе. Мен нархат, кыздар нархат, мен греч паль на халате. Я Версачи, стал богаче, едем в клуб так быстро, подупачме. Белый дым залетает танцпул, мальчики рядом топим газпу. Здесь красивые, если чё-то карагу, мы кидаем их день на стул. Краздарна, алтарна, именно. Дерзкий ты сам. Пошли пачки, жив жвачку и нархати. Автопати, мен балбу, я в Алматы. Двигаюсь красиво, дорогой мужчина. Лучшие красотки у меня на вилле. Лучшие красотки, красивые как снива. Золотая карта, будь лучше ксивы. Лучшие друзья, это мои активы. Краснодарна, Болгарна, Ильмина. Рахмет ағайлар, ойнаған аяқ қолаңыз салмасын, армасын ортана шығасыз. Мен үш жерде кішкене ғана келешегіміз болған қызымыздың таярлап келген аяқ ойынын ортада әнеметеміз. Хәмме ортана шығамыз ағайлар. Кішкене қыздарымыздың таярлап келген ажағасы менен жеңгесіне сауғасы. Мархамат, шау. Одан кейін бір ойын өткіреміз, одан соң тілгерімізді береміз ағайлар. Мархамат, қызларымызды күтіп алаң. Ажағасына таярлап келген аяқ ойыны. Күтіп алын, келешегіміз болған қыздарымыздың ойыны. Шапалақлар болсын қыздарымыздың құрметтеріне малатсы. Келін кеуді құрмет қыламан деген 5 жігіт ортаға келсін. 5 жігіт еркінді сыйлайман деген 5 жігіт стульшыға кеп отырамыз. Стульшы қап келеміз, стульшы. Еркінді сыйлайман деген 5 жігіт, мархамат. Актерлық шеберлік анықлаймыз, артистизм. Мархамат, келін бір жігіт отырды, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу болу керек, мархамат. 5 жігіт.
Отырыптан сөйлейміз. Отыр, отыр үстішке. Сындырбасаң төлейсең. Әмме жағын камера. Отырамыз. Төрте және бір жігіт керек. Және бір жігіт. Және бір жігіт. Мархамат. Отырсаң жер көтереді. Ағайлер, диққатыңызды берман қаратасылар. Дүниеге белгілі мистер Бин деген актерді танисылар. Мистер Бин. Білесіздер ә, мистер Бин. Әр түрлі қылықлар мен адамларды өзіне тартып, дүниеде бірінші номер 1 актер. Демек, түрігіп кетпейсіздер. Аяқ, қол, бас, көз, мұрын, ауыз, тіл, тіс, шаш, кірпік, қас, бас, бәрі қимылдайды. Түрігіп кетпейсің, аняққа, мұняққа, жоғарыға, төменге қарамайсаң, екі көзің келең кеуде, егер маған қарасаң, ойыннан шығар жүремен. Отырған алды, аяқ, қол, бас, көз, бәрі қимылдайды. Мистер Биннің қылықларын істейміз. Мистер Биннің, француз актері. Демек, адам саны қысқарып барады, ойынның шарты қысқарады. Төрт орынға подарка бар. Бесінші орынға да бар болса береміз. Қимылдама орныңыздан. Кеттік, дүзі ұстап отыр өзіңді. Аяқ, қол, бас, көз, бәрі қимылдайды. Тура қара. Звук. Аяқ, аяқ, қол, қол, қол. Әмесі қимылдап өрек. Аяқ, қол, бас, көз, мұрын, көзді ойнат, көз. Көз, көз, мұрын, тіл, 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 молодцы, мұна бала жақсы ойнап адықты. Көз, тіл, мұрын, тіл, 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 мұрын. Ә, бала сен көк, мұрынып қаушық емес пе, мұрынды қимылдатса, мұрынды қимылдат. Қызыл қара теңіз толқын. Көз, қол мейін емес, бұлай ойнат, бұлай. Бес орынға подарка бар. Көз, ауыз, тіл, тіл. Стоп! Мұна шеттегі жігіт, сұпсылу отсаң ол қыздай болып, деп. Давай, бесінші орын, кетіп қама, менің қасымда тұрасаң. Бір жігіт шығып кетті, сағанан подарка бар. Бір жігіт шығып кетті, тыңла, аяқ қимылдамайды, басқасының бәрі қимылдайды. Бесінші орын сізге подарка. Мархамат, кеттік, аяқ қимылдамайды, басқасының бәрі қимылдайды. Дзу қара, дзу. Туыры қара. Басты ойнат, басты. Мұран, мұран, мен не айтсам соны істе. Молодцы, адамдардың мұрны қимылдады. Міне қара. Көз, көз, қас, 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 бас, мұрын, тіл, тіл, мұрын, тіл. Молодцы, стоп! Мына осының авторы өзіңдей қосылып айтып отырсың ғой, қосшым ау. Давай. Ұтылып қалмағының сізге де әжайып сауғамыз бар. Шапалақлар болсын. Полуфинал, полуфинал, ярым финал. Қолыңды түзе ғой. Қол, аяқ қимылдамайды. Тек иін қимылдайды, бас, көз, мұрын бәрі. Кеттік, Париж, Лондон. Қолды қимылдатпа. Молодцы. Өлтірді бұлау. Бас, мұрын, көз. Тіл. Стоп. Стоп. Аршеттегі жігіт, сен ритмге музыкаға түсе алмай атсаң, бірақ жақсы ойнап атсаң, ұстыштап тұрса, мына екі шайтан қалды. Давай, кітай жақылаймыз. Финал. Тек бірінші орында қалаймыз. Дүзу отыр, дүзу. Мұне қа қараймыз. Берман қара, тыңла. Финал. Екеу ам кадр жігіттер екен. Дүзу отыр, дүзу. Иінің, қолың, аяқ қимылдамайды. Басың қимылдамайды, бас. Тек түрің ойнайды. Маңнайың жиырлы көрек, бетің барып көрек, мұрның қимылда көрек, тілің шықты көрек. Шаққа музыка кетеді. Иін, бас қимылдамайды. Дүзу отыр. Басың ам қимылдамайды деп атырман. Тек түрің ойнайды. Шаққа музыка кетеді. Кеттік онда. Ауыз, ауыз, көз. Тез, тез. Сен ұтып айтып тұрсаң, ауыз. Шаққан, шаққан. Мұрны қимылдамай тұр. Шаққан, шаққан. Мұрын, мұрын, көз, көз. Стоп. Ой, ой, мен ішім тиіліп қалды арасында айтсам. Ағайлер, екеуіне бірінші орын қысақ қалай болады? Шапалақлар болсын. Молодцы, екеуінің әм актерлық шеберлігіне тән береміз. Тең боп қалды, әжайып сауға. Жораңыздың тойынан естелік. Молодцы, шапалақлар болсын.
Hakiki Mr. Bean yekevde. Maalesef oturamış yigitler. Ağaylar, ortan aşağımız. Kelişegimiz bolğan kızlarımızın ayağı oyunu. Marhamat, ortan aşağımda iki kızın keuli var. Ağaylar, oturup tamaşa etek. İki kızın ayağı oyunu. Marhamat, kutu olamız. Танцуй, если знаешь этот тренд. Кто еще раз? Tirándolo para arriba porque baile Bogotá. Baila, me, ay, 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 ay. Baila mi Gogodán, brinda como Tarzán, me encaramo arriba de ti, te como como un plan, la bola se me plan, claro que se me plan. Polsa para la otra sin costume, si ya suena para ti. Gumi, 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 like me, where they want your money, chala, and they have me. Kol şapalaklar olsun, malatsı kızlar. Ağaylar tileklerimizi verip alamız. Erkin'nin 97'deki klası kaysı stol? Ortağa çıkamız mı? Класслар, ортаға шыға ма, я столда айтама, мархамат. Замаллас, отырыспақлас, қадырдан. Бұрынлары кештек дейді ғой атауы. Одан кейін отырыспақ дейтін болды. Қазіргі современный 21-ші ғасыр жастары банз деп сөйлейді. Мархамат, демек, отырыспақтың гүлі көркі жігітлер. Мархамат. Мархамат. Әулім бірәмеге, ассаламу алейкум. Міне бүгін қамысар ғилатында үлкен қуаныш, үлкен той. Яғни еркін жорамыз, әмде құрдасымыз Гүлайымның өмірінде бір мәртебе болатын бақыт тойына жинала келеміз. Еркін жоражан, бақытлы бол. Сол атауда гәп бар ғой, қосқаның менің қоса қартай дейді. Сол әулім бар, Алладан әмеңізге бір бақыт, үміт, тыныштық, құрыватқан отауыңыз бекем болсын. Сол құрыватқан отауыңыз, отауыңызға Алла Тағала бір нұры жауып тұрсын. Әмеше бір-біріңізге деген махаббатларыңыз күшлі болғай. Сол құрыватқан отауыңызға сол дүниенің берекетін тілейміз. Әмеше әрбір күніңіз қуанышлы күндер болсын. Дәулесе бір Алла Тағала ендігі жылдары бір жақсы-жақсы перзенттерді ата етсін. Сол дәулесе неге атамыз бен апамыздың несін перзенттерге ақылдар шауқыларға толтырып жүрмегенсің ерте тұрда. Сол және бір мәртебе бақытлы мен бақытлы болыңал. Жорамыз еркін, құрдасыңыз Гүлайым, сол өміріңізде бір мәртебе болатын бақыт тойыңызға келіп отырған екенбіз. Бақытлы бол жора, қызметің екі жаққа теңдей бұйырсын, үбірлі шүбірлі бол. Құдайым бақытың ешқашан жатпасын, құдайым енеге келгенде бес тойыңа келгенбіз. Бақытлы бол жора. Ал міне ассалауму алейкум баршаге қара көздерге әлхамдулилла мұсылмандарға еркін жора бақытлы бол еркін Гүлайым бақытлы бол әйім әйім өмірде өзіні ең бақытлансам ма деп санағалар сіздерге әуес етіп жатасың жора бақытлы бол әйім сен үшін бәрі молодцы жігіттер қош келіпсіздер қыздардан бар ма біреу қосымша құрдасымыз еркін Гүлайым бақытлы болың сол ендігі жылдары биыл әлла тойы болса ендігі жылы әлла тойларыңды көрсе бергеміз не дейміз бақытлы бол
Gap yok. Hemme kostlattılık ki. Akşalay bulsa gerek. Akşalay çiki çiki manileri var. Gittik onda. 96 Jigitler, meni jigitler, keremet jigitler. Mana biz jigitler, jigitler, jigitler. Arlanday, tarlanday bizdin jigitler. Ortağa 97 gelsin. Bizdin jigitler, jigitler, jigitler. Meni jigitler, keremet jigitler. Mana biz jigitler, jigitler, jigitler. 97 ortağa çıksın. Bizdin jigitler, jigitler, jigitler. Meni jigitler, keremet jigitler. Mana biz jigitler, jigitler, jigitler. Arlanday, tarlanday bizdin jigitler. Meni bütün kişi alsakın kus bağır ağaydın. 97 var mı? Men sizlerge haytanmın. Hazır genin jigitleri wow. Olayım bizdin jigitlerge jırdan asfalka tağayın. Tan salge beytanız var bari bir. Ülkünge de kişike de sül kürmet selim bir. 97 var mı? Keliniz 97 klas ortağa çıksın. 97 marhamat kelin. Toyxonamizga kelib o'tirib balalıqdan birga o'ynab o'sgan zamonlas partalas klasslas do'stlari. Her birini aytkın tildiri kalbi olsun Allah'dır gendi dostlar. Hoş gelipsizler jigitler. Avelenbar, assalamu aleyküm sözcüde mimarlar. Bugün bile joramız Yerkin Kuanç kişesini jinalı otkan ekemiz. Yerkin jora baktılı bol kırdas benen. Öbürlü şöbürlü bol. Yendik canında besi toylağa gelin. Nisip ete versin. Baktılı bol jora. Assalamu aleyküm jinalan konaklar. Yerkin jora baktılı bol. Öbürlü şöbürlü bol. Kesek aymışı jansın et toya girebilik. Bahtlı ol Jora. Yerkin Jora. Sizlerge ülken bahtlı men bahtlı bolın. Bahtınıza hiç köz tiymesin. Kamsarlıktan şanırkıların bir, menemen degen şanırkıların biri bolğaysılar. Kurdasım Yerkin, Gülayım, toylarınız oğun olsun. Kırıp atırgan şağırağınız bekkem, ağızlıklı şağırak olsun. Özeğinizde önüp ösüp, öbürlü şübürlü bolın. Bahtlı, tahtlı şağırakların biri bolğayız. Al ne deyim siz? Bir jağınan tuzkanım Yerkin, hem Joram, bahtlı ol. Kamsarıkta menemen degen semyalardın biri ol. Dünyadağı en jaksı bahtlılar çağın tilemiz Yerkin, bahtlı ol. Yerkin Jora. Kurdas ben baktılı ol. Toylarınız oğun bolsun. Bär köyülde gideyim ha? Baktılıyım Jora. Klaslaslar, marhamat. Mırzağa kelinim Gülayım baktılı olun. Son simyanız bekken bolsun şağarağınız. Kurdasım Yerkin, sinilim Gülayım. Sizlerge ülkeyen baktılıyım. Bakt sarayında tek kuanşıdan jarkırap oynap külp jüreverin. Rahmet, jigitler bir zat bar çıkar ya. Yani bir ağılda boğandan sıra var buladık o deysen. Yek kapşık geçirdin akşası. Kettik onda. Tapsıramız. Bir kamera. Rüstem Barno'ğay stolda. Rüstem Barno. Jiyen. Marhamat. Tilek bildiremiz. Salamat bulaslar, Janajan, Jiyen, Rüstem, Andi Barno. Karındasımız, elimiz gelip oturup, hoş gelip sizler. Rüs. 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 Yerkin Ajağa, Gülayım Kişe, baktılı boğaysılar. Ekü dünyanın baktın tilimen, öbürlü şübürlü bolıp, ulu kızlarının sıngıratın körüp, jüre veru nesip etsin. Ekü jaqqayam, kizmetleriniz tengdey bolıp, atananızın aldında bar hama oynap külüp jüre bergesiler. Мейлі, салам бұлысына құтылап сөретке түсе бересілер. Мен өзге жегінде ортаға келінкеу шақырып қаламан. Келінкеу, онан кейін дискотека болады. Мархамат, бақытлы жастарымыз болған Еркін әмде Гүләйімге нәубет жетті ағайлар. Мархамат, Еркін әмде Гүләйім. Біз сізді күтіп қаламыз. Asta kadam basar, kutlu bulsun kadamlar. Hayo bilan xurom aylab, xumor bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumor bilan kelibdi.
Her bir insanın bir ermanı boladı. Ul ösürsek, kız ösürsek, uldu iyağa, kızdı iyağa kondırsak degen. Sol aytkanda köz tiymesin bugün iki şanarak. Bir şanarak uldu iyağa, ikinci şanarak kızdı iyağa kondırıp atır. Hürmetli atanalar, perzentleriniz tillerde ayta jürgende. Destan bolganda yerli zayıp bop jetiskey. Kalşın bayağı Gülsarap anın süyüklü perzenti. Bahtlı gelen Gülayem'nin ömürlük joldası. Ajayip şok jüvet. Kuvanış yesi toy sebepçisi. Yerken getlik bir hemen. Yerkeninin toyun kutlu olsun. Әуелен бар, ассалому алейкум. Ана бүгін біздердің тойымызға келген қадірлі инсандар. Тойымыз себепшісі, мына ата-анама рахмет айтамын, туған туысқандар, жора жолдастар, әмеңізге рахмет. Ажағаларым, ағаларым, әмеңізге рахмет. Ашпаларым, әмес. Қол шапалақтар болсын, саламат болыңыз. Еркін тілеклерің алладырғанда қал болсын. Өмірде ешқашан сүрінбегесең, адаспағасаң, сүйіклеріңмен тең қартайып, алдыңда ата-анаң, туған туысқандарың, достарың аман болып, һәмеше жүзің жарқын болып, бәлен шоқлар іле бергесең. Енді тілек нәубетті әзіздер. Міне қалжан баяға Гүлсарапаның сүйіклі келіні. Біздің Еркіннің өмірдегі жолдасы, қостары Зайыбы, ақлы басқа оранған, қуыршыдай доланған, тойханамызға көріп бажандырған гөзел бақты велі келін. Ертең күні қызыңды бақтың иесі, Гүлайым бетлек нәубетшетті. Гүлайым ақұдай тойың құтлы болсын. Assalomu alaykum hammaga. To'yimizga kelib o'tgan uchun rahmat. Anama rahmat, az ketib qoldi. Yeneme, qaynvarma, barchasiga rahmat, shishilarimga, samigvamni. Hammasiga rahmat aytaman. Qo'l shapaloqlar bo'lsin. Kelin baxtli bo'lsang yigiting bilan. Kishi qana o'ynab yurgan yigit eding, erkin qiz eding, Gulayim. Bugün Yerkin sağan kostüm şalvar, al kelin sağan ahli başır astır boyunuzga. Kutlu bolsun aytara toyunda hizmette bolgan Muzaffar restoran jemaati. Mine Tolbayev production studiya jigitleri. Alisher aga alan bergen estrada jıldızları kala verse. Hem de Azat ağan baxt toyuna, baxtlı bolun. Bağana Gülayım, kalktın altında aşıldı betiniz. Sonda da sizden bir ötnişim bar. Jaslar toyunda silap oturgan mimarlar üçin tağır mertebe iyilip jıp tajim etiniz. Қол шапалақлар болсын, әне хүрмет, әне ізет силастың бір түрі. Бақытлы болғайсаң, үбірлі, шүбірлі болғайсылар. Хәмеше, жүректеріңіз бір-біріңізді ұрып тұрсын. Келін күйеу вальсы бағана болды, білесіздер. Диджейге нәубет береміз. Диджей Миша Миманда. Аға, шаңырағыңыздан, қалжанбай аға Гүлсарапа, шаңырағыңыздан ешқашан тойтар кетпесін. Хүрметпенен аздайтман бет болды. DJ Миша, мархамат. Стал богаче, едет мута быстро, пата пачми. Белый дым заливает танцпол, мальчики рядом. А, Миша, ежок, планы, а? Миша, Диди,
Камера. Оператор. Еркіннің жорасы амалы тойыз болды. Don't this shit make a nigga wanna
wanna jump. Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. Bir falan soslar yaşamızdan ha, yerginin ırmasını ha, yerginin ırmasını ha, yerginin ırmasını. Bir falan soslar yaşamız. 20 deep in the club, 5 in the car. It's not where you're from, it's where you are. Now don't this shit make the haters wanna stop. Hating for a minute, recognize that we got that fire. Yeah. To hit you motherfuckers up. And this is why, this is why, this is why I'm hot. It's on my chest, oh my god. I feel like an astronaut. Hey yo, party right here, you gon' dance or what? Hey yo, Mr. D. Yerginin ağası Gami Turmetini. When you hit this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Yerkin'in şorası, Amir şorası, Toyen Sayın Kuzlu Kaydı, Amir şorası hürmetine. Amir diye üç kaydı. Amir diye hürmetine yani. Dişe, dişe hizmetinizi.
Dostlarımızı biz mişanın vallardan hürmetine toyxanamıza biz mişanlı jora jolla sarı toyuz ben kutlay toyxanamıza. Mişan'ın hürmetine toyxanamıza, barışı jigitlerimiz hürmetine toyxanamıza, hostlarımızı davam etemiz. Жорасы алмы үрметіне жансыны бап қосларамыз ғана марғымат Беки Бишан ғана марғымат Жорасы алым тойыңызден құлайды ғана марғымат Тойқынамызды жансыны бап қосларамыз ғана Бишан Алым Waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it now. Bring that ass back like a boom boom. Музыка специальная под вопроса с именем Халлумбека. Халлум, всем желаю хорошего настроения, друзья! Музыка
nasty. Yeah.
Еркін жорасы Әмір Тұңыр Бетінен ғана ешамыз ғана Когда мы гуляем, все гуляем жестко мы поднимаем стаканы за всю страну Си-би-си. Мы поднимаем Хлопаемся в зелену Кто устал, тот и слабак Остановиться никак Да вы жги кабак День и ночь Это между нами Друзья, давайте все вместе Мы с тобой в небо День и ночь Это между нами You try to find another life for me. Давайте, друзья, не стоим, все вместе танцуем. When I ask you hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see. I love what's just a fantasy for me. You play me like nobody. When you are everything. All of us are You shot me so damn. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Рахмет мимала тойханамызға тілеген бәсе мималамыз Кеу жұрдаларымызы тоймыздың басындай Келі кеулер Тоймыздың басында қалай етіп тұмалығымаса жұрда жолда сары бір келді Құр болғырда сары өздерден ақы отау дөріне шығар саламыз Келген бәрше мималамызға рахмет әдеміз қана Келі кеулерімізді шығар саламыз қана Şifablen kilitte, asta asta kadem basar, kutlu bolsun kademler. Asta asta kadem basar, kutlu bolsun kademler. Hayablen xarab. Jorna jorna sarı, kurt bolda sarı. Kelingen ben şu toy mimarlarımız, keling yürüyümüzde, toyumuzun başına kalay etik oldu bakalım sana. Şene de oyun sahalarımız beni, kelingi yürüyümüzde bu yüzden ah o tavuk turne çıkar falan sana marhamat. Gel geliyor, kare. Asta asta kadem basar, kutlu bolsun kademler. Asta asta kadem basar, kutlu bolsun.